Ok, shownan, esei ta un momento historico. E akinanan mi ke bisa algo mas atrobe di e famianan. Ora nos tabata prepara e ceremonia aki, nos a bin bak riba e plachi nomber di e hendenan pa nos wak con nos por logra alcansa mas tanto hende posibel. Riba e borchi tabata tin nomber di un famia Everitz. Mi a yama Andres Everitz, m'a puntr'é, Andres, esaki ta bo famia? E di ku mi, Esaki ta mi tio stimá ku a muri bai laga mi ku sinku aña. Ke men di, e kos a keda den Andres Everitz su memoria asina fuerte i awor ku mi ta mira Andres Everest ta na lágrima pasobra ainda e no a pasa riba e situashon ei. Laga nos duna Andres Everest un aplauso pa fortifik'é. Nos ta sigui ku diskurso di Sekretario General di CGTC, George Hernandez. Bon dia na tur esunnan presente ku protokòl ya sirbí. Awe mainta ta toka na mi persona komo ta komo sekretario general di CGTC komo e promé oradó pa dirigí palabra na e akto ofisial di konmemorashon di 56 aña di víktimanan di kaida di brùg Luniana. Di parti di sentralnan sindikal i pueblo di Kòrsou mi ta ekspresá palabranan di deskanso i forsa na e famianan ku a pèrdè nan ser kerí manera tur aña nan ta kompartí e akto aki ku nos. Awe mainta nos ta sumamente orguyoso di un sitio renobá i bunita akabá. Kompará pa loke ku aña anteriornan nos tabata bin huntu pa rindi tributo na e víktima di e tragedia di 56 aña pasá. Ta den e kuadro aki nos ke felisitá tur persona ku di un òf otro manera a duna nan granito na e proyekto aki. Akinan mi ke para ketu i mi ke yama un danki espesialmente na Minister Cooper na momentu ku e sentralnan a bini ku e idea pa nos por renobá e sitio aki bou, el a bisa mesora sí. El a duna su palabra tambe ku pa e aña siguiente ora nos ta aki bou, Nos lo tin e bunita sitio aki bon akapará i bon pa nos por rundi, nos bisa por duna atributo na e víktimanan. Un bes mas, danki Minister Cooper. Mi ke para ketu tambe na e tema ku e aña aki ta Siguridat total ta evitá aksidentenan fatal. Nos komunidat tur dia ku tin ku tuma nota di e kantidat di diferente aksidentenan ku ta tumando lugá sea pa motibunan di deskuido, falta di muchu di konfiansa, desperashon i apseptá e mal kustumber. E aksidentenan ta di diferente nivel ku no ta solamente di aksidentenan laboral, di tráfiko, pero tin ku kòrda tambe esunnan doméstiko. Nos konosé ku último tempu algun persona a pèrdè nan bida den kas pa motibunan di kandela, asta ku kandela intenshonalmente kometé kontra di bida di dos persona. E aksidentenan laboral mester por keda redusí me ku ehersé un di e tareanan. Trahadónan tin derechi pa ninga di apseptá un tarea ora nan sa ku esaki no tin e garantia di e seguridat. i nan protekshon. Pa loke ta trata aksidentenan di tráfiko, aki ta trata ku mester bini un kambio di mentalidat di nos suidadanonan òf mihó bisa e piratanan di kareteranan ku ta tuma pa kustumber di no ta tene kuenta ku reglanan di tráfiko i siguridat di nos tráfiko i ta pone bida di otro persona den peliger. E tarea pa protehá suidadano den tráfiko no solamente ta di gobièrnu, pero ta keda na e hende su komportashon i su konsenshi ku e ta asumí den tráfiko. Loke ta outoridat ta hasiendo ku e kontrolnan ta na lugá. Pero importante ta sakshonnan fuerte ku tambe mester tin ora bo ta hasi e kontrol. Ku no mester konta solamente pa esnan ku ta pone fever manera ta bin hasi ultimo tempu, pero tambe pa tur esnan ku ta papia òf app na telefòn miéntras ku nan ta koriendo den nan outo. Mester wak mas lié kon ta atendé ku ekseso di velosidat, kual ta e faktor mas frekuente ku ta kousa hopi aksidente riba nos kareteranan aki na Kòrsou. Pueblo ta sklama pa drecha kareteranan i infrastruktura den nos sosiedat. Pero si mentalidat di nos hendenan, sea den tráfiko òf òf komo siudadano, keda meskos òf bira pió, nada no lo yuda e kousa pa evitá ku aksidente ta sosodé. Ta e hende ta e problema den tráfiko. Apesar ku e infrastruktura ta laga di deseá n'e momentunan aki, e pasenshi i e koutela ta loke e shofèrnan mester tin, esaki ta konta tambe pa e peatonnan i koredónan di baiskel. Prevení ta mihó ku kurá. Pa evitá e aksidentenan doméstiko aki tambe tin trabou pa hasi. Kaminda koutela, mas konsentrashon, evitá deskuido i mal kostumber mester ta na promé lugá. Kontakto ku besianan ta masha importante pasobra nos tur ta kòrda e tempunan ya ku ora un famia sali e bai hasi sierto diligensianan, e besiña ta da pone e vigilansia, e ta wak pa tur kos sigui na òrdu. Pero awendia manera nos tur sa, bo sali bo kas, e besiña no sa ni mes ku bo sali, ke men ta kada ken ta riba nan mes. Pa yuda i duna asistensia n'e ora esaki ta nesesario, Seguridat Total ta embergá basta riba tur tereno. Pa motibu di tempu no por bai den muchu detaye riba tur e formanan di siguridat tin. Prevenshon ta algu ku pueblo mester ta alerta p'e, pa asina evitá ku nos ta lamentá despues ku grandinan ta bisa desgrasia ta tras di nos orea. Pues laga nos tur kuida. Awe ta un dia masha spesial. Awe ta un dia ku nos ta konmerá 56 aña pasá ku un tragedia a sosodé riba e pida baranka aki ku ta djis tras di nos lomba aki, kaminda 16 tradó ku a lanta e mainta ei ku no tabata sa kiko ta bay pasa pa nan ehersé nan trabou, nan a hasi nan tarea, pero manera nos tur sa ya kaba kiko a pasa. Importante ta ku e personanan aki a sakrifiká nan bida ku ku nan bienestar pa nan famia kaminda ku nan bay ehersé nan trabou. Pero un kos si, e sakrifisio no tabata en bano. E sakrifisio ta ta kaminda awor aki nos tin un dje brùgnan ku ta konektá e dos partinan di nos pais ku ta Punda i Otrabanda. Mi ta keda te akinan mirando ku nan ta bisa mi ku tempu ta bai i tin mas oradó. Mi ke deseá e famianan tur forsa i nos stay bèk. Kaminda nos ta bisa, No hay mal que por bien no venga, pasobra nan a hasi e sakrifisio ku awe nos por tin un brùg ku ta konektá e dos partinan di nos bunita isla. Danki. Danki señor Hernandez pa bo presentashon. Nos ta sigui e ora ei mes ora ku diskurso di Minister di Asuntunan Sosial ku ta señora Larmonie Cicilia. Ku bosnan, señora Larmonie Cicilia. Bon dia, bon dia. Na promé lugá, un bon siman. Distinguido presentenan tur di tur gremio di nos komunidat, nos te awe manera a bira un tradishon pa nos reuní pa nos asina rekordá i konmemorá e fecha riba kual nos a pèrdè algun baluarte den nos komunidat dor di un aksidente ku a ranka nan for di nos i nan famianan. E pregunta grandi ku kisas nunka nos no a pone atenshon o investigashon nesesario na dje ta, ta kiko mester a hasi pa evitá ku un aksidente manera esaki por a tuma lugá i kiko nos tin ku hasi pa e no bolbe ripití. Lamentablemente nos a konosé diferente otro aksidentenan ku a kousa bida di mas trahadó simultáneamente. Kasonan manera na Refineria Isla, manera na Curaçaose Dok Maatschappij, djis pa menshoná algun. Esei ta nifiká ku nos mester bai enfoká mas riba seguridat na boka di trabou. Ta konosí ku nos tin nos ordenansa di lei di seguridat i tambe diferente konvenionan i resolushonnan di e e Organisashon Internashonal di Labor, ILO, ku ta indiká klarito kon nos mester trata i mas ku tur kon ta indiká kon nos mester hasi pa asina prevení aksidente na boka di trabou. Komo Minister di Labor mi kier a pone énfasis i rekordá ku prevenshon di aksidente di trabou primeramente ta responsabilidat di e trahadó ku no mester aseptá bou di preshon di e dunadó di trabou pa kumpli ku un trabou bou di kondishonnan insigur. Na momento ku mi ta kore riba kaya e dianan aki, Kòrsou ta den yen konstrukshon. Mi ta mira masha masha hopi inseguridat na boka di trabou. Trahadónan ku ta subi na haltu pa hasi e trabou sin ta mará, pero ta laga e responsabilidat keda den man di e dunadó di trabou, e trahadó, anto òf di gobièrnu, pero komo siudadano nos no ta para ketu i laga nos bos resoná. Na momentu ku trahadó aksidentá, esaki por tin konsekuensia grave pa e trahadó, no solamente paso e ta pèrdè su entrada òf e ta bira inkapasitá pa traha i kuida su famia, pero mester tene kuenta ku e tristesa ku e famia tin di karga kuné. Aksidente na boka di trabou tambe ta pone un preshon enorme riba nos Banko di Seguro Sosial ku ya kaba su fondonan ta limitá. Ora e trahadó ta inkapasitá pa traha, ta na Ministerio di Asuntunan Sosial ta bati porta pa mira den ki forma por sigui yuda e trahadó i su famia pa nan por sigui kumpli ku nan nesesidatnan básiko. Ta hopi di lamentá ku e tradishonal Siman di Seguridat ku tabata ser organisá despues ku a proklamá seis di novèmber komo e dia pa rekordá e kaida di brùg a bai pèrdí i speshalmente representantenan di trahadó huntu ku representantenan di dunadó di trabou no ta enfoká mas ku e fervor nesesario i yuda konsientisá e trahadó i dunadónan di trabou pa asina nan karga nan responsabilidat pa loke ta trata seguridat na boka di trabou. Ta manera ku nos ta usa e fecha di awe. komo un plataforma populista pa trese diskursonan i elogiá nos mes i nos no ta enfoká mas pa krea lugánan mas sigur pa e trahadó pa por traha aden. Eigenlijk loke ku mi ke bisa ta e dia awe mester ta un dia di luto, un dia di rou, en bes di un dia kaminda nos ta bin un bia pa añ rekordá esnan ku a pèrdè nan bida den kaida di brùg i despues nos ta bira bai i sigui ku nos bida kotidiano. Distinguido presentenan, Laga nos tur bai for di aki awe ku e konvikshon i e promesa ku nos tur tin e responsabilidat pa aktua komo embahador di seguridat, speshalmente representantenan di trahadó i dunadónan di trabou, pa nos traha huntu pa asina halsa seguridat na boka di trabou. Si ta nesesario, bosnan ku ta den field, Si boso ta haña nesesario bini ku proposishonnan pa komo Minister di Labor mi por sea kambia, modifiká o introdusí e lei korespondiente pa asina nos por garantisá ku e trahadó ta bon informá tokante su derechonan pa ku lei di seguridat i tur empresa ta hasi seguridat number unu den nan empresa. Ban desaroyá i usa tur nos potensial den kada un di nos pa asina nos por logra lo máksimo pa garantá seguridat na boka di trabou. Deskanso na tur e famianan ku e aksidente aki a ranka brutalmente bosnan ser kerí for di bosnan, ku nan alma sosegá na pas i ku famianan por tin e konsuelo ku nan ser kerí su labor a trece bienestar pa nos isla. Danki. Danki na Minister di Asuntunan di Labor, Larmonie Cecilia. Un kos importante ku el a bisa, mi ta kere ta un kos ku nos mester brasa, ban traha pa e asuntu di seguridat i bin ku proposishonnan ku por trese kambionan den lei pa benefisio dje klase trahadó. Danki pa e mensahe ei, nos ta hasi uso bon di dje tambe. Nos ta sigui mesora ku diskurso di señor Siliey di SSS. Awe nos ta konmemorá e lamentabel suseso di 56 aña pasá kaminda e parti di brug konstruí a kai den Sentana Bay. Tabata un zonido makabre ora ku e desaster aki a sosodé. E destaster aki a kosta bida di dieseis trahadó ku tabata prestando labor. Algu hopi tristu ku a kousa un tristesa kompletu den nos komunidat. E brug aki ta komuniká Punda i otro banda. Pero nos no por lubidá e bida di e trahadónan ku a bai pèrdí. Hopi diskushon i bista riba seguridat di trahadó den proyekto i trabounan ku por ta peligroso. El a pone ku nos komo sindikalista mester a fiha mas atenshon ainda riba seguridat den trabou. Den e kuadro aki nos di Sentral Solidaridat Sindikal ta kompletamente di akuerdo ku e tema di aña aki ku ta seguridat total ta evitá aksidente fatal. Trabou ta un faktor importante pa trahadó kria su mes i su famia, pero e mester ta di tal forma ku su bida no ta kore na peliger. Rònt mundu e tema di seguridat den trabou a haña hopi atenshon no solamente den sindikalismo pero tambe den Organisashonnan Mundial di Trabou, OIT. A pone reglanan pa seguridat laboral pa asina evitá aksidente mas tantu ku ta posibel, pues seguridat di trabou ta parti integral di kualke maneho di labor tantu na nivel di gobernashon komo na nivel empresarial. Den e kuadro aki mes nos ta para aki dilanti pa asina un bia mas hasi un yamada pa e maneho di seguridat laboral. ta parti integral di kualke maneho laboral. Rekordando e víktima di kaida di brùg 56 aña pasá, nos ta deseá e klase trahadó di Kòrsou un aña ku tur seguridat laboral posibel. Na famianan di e víktima nos ta deseá forsa i deskanso. Danki. Nos ta sigui e ora ei ku nos Wendell Mullen, SSK. Un felis meinta na tur presente y a la vez un bon siman tambe. Awe despues di 56 aña nos ta para aki na pia di Julianabrug pa recorda e dia fatal aki den nos historia caminda trahadornan a sali nan cas pa bay cumpli cu nan labor y a perde nan bida tragicamente. Diferente di e trahadornan aki tabata miembro di sindicato Catmo y Safeway. Conforme di e tema cu nos ta para ketu riba dje e aña aki, cu ta ban garantisa seguridad total pa evita accidente fatal, nos mester puntra nos mes cu berdaderamente nos ta soru pa e seguridad den nos comunidad? Nos ta puntra nos mes ku kòntròlnan ta tumando lugá na sitionan insigur na boka di trabou? Ta preguntanan mi ta kere ku nos tin ki haña kontesta p'e. Lo ta bon pa konsiderá, mirando e hecho ku último tempu nos tin un tim multidisiplinario ku ta hasi kòntròl riba aspektonan di higiena, aspektonan di vergunning, pa konsiderá pa hinka e Departamento di Seguridat di Gobièrnu tambe den tim spesífikamente ora ta hasi kòntròl riba proyektonan grandi den nos komunidat. Pasobra hopi tiki bo ta mira e kòntròl ta tuma lugá òf ta hopi bia ora nos komo sindikato ekspresá òf nos wòrdu yamá dor di algun trahadó. Riba situashonnan inseguridat bo ta haña e kontrol aki ta tuma lugá. I tambe un punto mi ta kere hopi importante ta registrashon di nos aksidentenan ku ta tumando lugá. Nos tin un departamento di di seguridat ku no esei ta tuma lugá asina frekuentemente. Komo trahadónan nos ta kere ku ta importante pa nos komo trahadó pone hopi énfasis riba seguridat na bo trabou. Ta bo ta esun ku tin ki ehersé e trabou, bo tin ki paga tinu riba esei. I nos dunadó di trabounan tambe, klaro, mester sòru pa e ambiente di e trabou kaminda tuma lugá ta den un ambiente safe i sigur pa e trabou, pa e trahadó por hasi su trabou diariamente. Pa loke ta nos Julianabrug, mi tin ke bisa ku aparte di nos ta mira ku e ta haña un facelift den ultimo tempu, pero tin aspektonan di siguridat riba e brug mes ku mester tene kuenta kuné. Algun dia pasá mi ta kere ta bon mi kompartí ku bosan, saliendo for di Domi direkshon pa subi brug, tabata tin un aksidente riba brug. Wèl ta tin un tráfiko a pega enormemente i e ambulans mester a pasa bin duna servisio òf nesesario na e víktimanan. E no por a pasa. Ke men tur kos a chòk riba e brug, konsekuentemente ku e ambulans tambe ku e trahadónan di ambulans no por a duna servisio òf a lo ménos a yega hopi lat na e sitio kaminda e aksidente a pasa. Mi ta kere a yega tempu tambe pa tene kuenta riba dje. Velosidat, mi ta kere sinta akinan nos mester mira e velosidatnan hopi altu ku e outonan ta pasa riba brug ku tur e konsekuenshanan ku esei por tin. Tambe nos ta kere ku e brug riba su mes por wòrdu usá optimalmente riba aspektonan turístiko tambe na boka di trabou. Nos kier a yama òf deseá famianan di e e personanan ku a bira víktima di e aksidente aki tur klase di forsa. Nos sa ku esei ta un situashon hopi difísil. Mi ta kere te ainda boso ta rekordá e momento sumamente difísil ei ku a pasa. Natural nos ta tambe ku tin hende ku te dia djawe. Sea nan ta pasa ku hopi miedu riba e brùg òf nan ta evitá pa pasa riba e brùg mes. Mi kier a terminá bisando, ban ban garantisá siguridat total pa evitá aksidente fatal. Danki señor Meulen. Nos ta sigui mes ora n'e momentunan aki ku Minister Cooper ku tin dos pèchi awe. E tin pèchi di Minister di Enseñansa i tambe Minister di Asuntunan ku tin di aber ku konstrukshon di e sitio aki. Nos ke duna Minister Cooper palabra, kòrdando semper shonnan dos aña pasá nos a sinta, nos a para kinan duna un diskurso, anto Minister Cooper tabata sinta einan, nos a bisa ku e lugá aki mester wòrdu drechá, el a bisa E no a wòrdu drechá ainda pasobra bosnan no a manda un proposishon. Nos a manda un proposishon, el a bisa ku e ta buska sèn for di diferente NVnan pa logra esei. El a realisá ku esei tabata imposibel, e di, pero mi ta duna mi palabra ku mi ta but'é riba prosupuesto i otro aña ke men 2024 si e t'ei. Anto e t'ei. Minister Cooper meresé un aplouso pa esei. Bon dia, bon siman. Ku protokòl ya sirbí, manera sunan ka bai mi dilanti a bisa ku awe nos ta pará un biaha mas dilanti di e monumento aki, reflekshonando, konmemorando ku 56 aña pasá e kaida di nos brùg a kousa un aksidente kaminda ku dieseis Alma yu di Kòrsou i tambe di Venezuela i tambe di Hulanda a ser ranká di forma kruel pa e aksidente aki. Antobra manera e monumento ta bisa te abou semper lo rekordá nan labor i nan sakrifisio. Anto esei ta un kompromiso ku nos tin ku e dieseis ser humanonan aki ku a pèrdè nan bida. A duna nan bida pa awe nos ta pasa riba e brug aki di otra banda pa Punda y di Punda pa otra banda manera nada no a pasa. Pero ta sacrificio grandi e dieseis ser humanonan aki a paga cune. E tema di aña aki, siguridad total pa evita accidentenan fatal. Anto Tur aña i tur kaminda ku mi papia di e tema di siguridat, e ta pone mi kòrda di unda m'a bini ku ta di Refineria Isla. M'a traha un tiki pa Shell i hopi aña pa PDVSA, Refineria Isla Kòrsou. Anto einan semper nan ta bisa nos dos kos ta kousa aksidente. Cuando ta bisa mi ta bis'é pasobra mi amigu Nelson Navarro a yega bisa, bisa un kos 77 be, anto e ora ei e ta drenta den kabes di e ser humano. Anto esei nos tin ku bai hasi, keda ripití. Dos kos ku ta kousa aksidente, kondishon insigur i un akshon insigur. E dos kosnan ei, si bo kita òf tene kuenta ku nan dos semper, lo no tin aksidente. Unda ku e ta, si e ta na bo kas, si e ta na boki trabou, unda ku e ta. Kondishon insigur bo tin ku purba kita fe mesa òf fe e kaminda. Òf un akshon di un di abo òf un hende ku ta traha huntu ku bo, e ora ei por kousa un aksidente. Ta p'esei na kas, riba kaya, den tráfiko, tur di nan ta e dos kosnan ei nos tin ku enfoká riba dje i ami ta hasi un yamada pa nos tur den nos bida diario hasi esaki tambe. M'a tende Kolega Hernandez bisa awor ei, En bèrdat ku e víktimanan ku nos a konosé e aña aki hopi dimas, hendenan ku ta muri den kandela den kas. Pero tin un device hopi chikitu, hopi barata, ku ta e smoke detector, ku segun mi, ami ora mi bai Hulanda mi ta kumpra manera un dies di e kosnan ei, pasobra nan ta manera tres, kuater euro, por ta na Kòrsou ta un tiki mas karu, ban bisa trinta, kuarenta florin. Pero si tur kas tin e smoke detectornan ei, e ta por lo ménos alertá bo ku tin un kandela òf tin huma. Of as tin bias ta bo kushiná e ta bai e ta e ta bai den alarma, anto bo tin ku hal'é djaki aya. Pues esei ta algu simpel ku mi ta bisa aki pasobra nos tin prensa akinan ku ta informá nos pueblo un device simpel ku ta un smoke detector smoke detector lo por salba bida di hopi hende na Kòrsou i na mundu. Riba dos di novèmber di 1984 a konstruí e monumento aki pa asina ei keda rekordá pa semper e sakrifisio i labor di e dieseis personanan aki ku a pèrdè nan bida. I manera nos a primintí en bèrdat, hopi hende duna mi elogio, pero e elogio aki mi no ke tum'ele mi so, sino mi ke kompartié. Naturalmente ta sèn di pueblo ku gobièrnu ta traha kuné. Anto en bèrdat ora e NV-nan mi no por a keda kla ku nan, nos a pone riba presupuesto pa asina ei nos por a konstruí e lokual ku nos tin aki awe, pero e no ta kla. Pasobra boso ta mira un par di buraku ainda ku awor aki tin e santo aden, pasobra nos a bestèl un tènt espesial di afó. Anto e tent ei no a yega na tempu promé ku e dia djawe, pero e ta na kaminda pa asina e ta kompletu. Tambe boso ta mira rònt di e monumento, boso ta mira e kabel di e lusnan ku tambe pronto lo tin e parti di e lusnan pa lusa. I naturalmente esei boso ta mira un nes tambe den huki einan, esei ta nifiká ku Gobièrnu di Kòrsou komo parti di iluminashon di henter Kòrsou tambe tur aña a kolektra pa e lusnan lusa e monumento aki. Ke meni e ta un gastu kontinuo ku nos kompromiso ku e dieseis personanan ku a sakrifiká nan bida. Ke meni en bèrdat el aplauso aki e ta pa tur, sigur e mi ta kòrda kinan e hefe di DOW òf OW awendia, Openbaar Werken, ku tambe a hasi esfuerso grandi pa pusha e aanbesteding Pa e por a keda traha duru pa nos por ta aki awe i no no den un lodo si ta tin e parti bieu aki. Ke men di ku esei mi ke bisa na famianan di defuntu mi ke manda mi palabranan di forsa i pa kada momentu ku rekordá nan ser kerí ku a wòrdu ranká for di nan i for di nos pa nan baña pas di Señor eterno. Danki. Danki na Minister Cooper. Mi ta kere ku nada momento nos lo tin ku bai bek na e parti di e programa na kuminsamentu kaminda nos lo desvelá e bòrchi di nòmber i nos ta pidi trobe Minister Cooper, Kenneth Valpoor òf George Hernandez Meulen i tambe Siliey. Pa hunto nos cana bay dilanti pa desel y e dos ministernan Larmonie Cecilia y tambe Martina pa asina nos desvela e borchi cu nomber riba dje hunto cu Consul di Venezuela. E borchi e ta haña e plenchi ta haña su nomber oficial e biaha aki y asina nos a cumpli cu e palabra cu tin riba e borchi di nombernan, nan lo ta semper den nos memoria pa nan labor y nan sacrificio. An pastor tambe tin cu bay, pastor ta bendiciona e borchi. Abi? Sí? Ok? Ok. Ok, nos ta mira e proceso ta preparando aya banda, pastor ta den posicion di bendiciona e borchi y ta bay ranca e paña cu tin riba e borchi pa asina nos duna e plenchi aki su nomber di victimanan di caida di brug dos diesnuebe seis shete. Ora bo santa cla dunam un señal. Ok, nos ta mira ku arranca e paña pa desvelá e borchi. Shownan un aplauso grandi pa e e nomber aki y asina nos fortifica e relacion entre nos y famianan cu a inbun perdida di nan famia. Hey, papa. Wou si bo best ei. No, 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 no. Mester duna Cesar loke ta di Cesar, duna Dios loke ta di Dios. Of no? Ok, nos ta pidi tur hende pa tuma asiento atrobe pa asina ei nos por continua cu e e programa. Nos ta pidi mes momento tambe e ora ei señor Andres Everitz, Andres Everitz, como ta bay papia n'e momentonan aki na nomber di tur e famianan cu a perde nan famia den e perdida aki na Hues, na brug, y asina Andres Everitz. Cu bosan, Andres Everitz. pa su diskurso na nòmber di tur e hendenan ku a bai pèrdè nan bida den e kaso. Gòl sirbí. Rumannan, awe ta 56 aña pasá. Pero 56 aña pasá, pa falta di kontròl. No tabatin kontròl. Òf a lo ménos e kontròl ku mester tabata tin paso a paso pa ku e brùg no a tuma lugá. I esei a pone ku awe nos ta lamentá despues di 56 aña e doló ku nos tin komo famia ku nos a pèrdè nos ser kerí. Mi ta kere ku tin un trabou grandi pa hasi. Demasiado edifisionan ta wòrdu trahá na Kòrsou i no tin kontròl. Anto si tin kontròl, e kontròl mester ta konsekuent, paso a paso. Fe kuminsamentu, pasobra tin edifisionan ku ta bayendo demasiado altu, ku ta masha bon pa proyekto pa Kòrsou, pero bida di hende ta na promé lugá. I teniendo kuenta kon último tempu e tradó tin hopi miedu di pèrdè trabou, pasobra ora ku e ta hasi loke ku e doño no bisa, práktikamente su pan ta na kandela. Anto mi ta kere mester pone leinan hopi fuerte pa protogé Esun ku ta sali su kas pa bay trapa pan pa su famianan. Esaki no ta tuma logá. So nos no por tin hende ku ta traha ku miedu. Pasobra si mi ta duna bo un servisio kontra di pago i laga mi famianan na kas pa mi bin duna lo máksimo pa abo proyekto òf esun ku tin e proyekto pa su proyekto ta eksitoso, ami mester un siguransa ku mi ta bin kas bèk ku mi famianan no ta keda ku tristesa. I esaki ta algu ku ta pasa diariamente. Mi ta kere ku kada be nos tin ku lamentá kosnan ku ta pasa, kaminda kada un hende sa bon bon kiko ta pasando den komunidat. A yega e ora ku mester protehá hende, pasobra esun ku ta tuna su trabou pa gana sèn, e ta wak su trabou, e no ta wak e bida dje hende. E yega kaminda si a kontrolá 56 aña pasá, paso a paso, kon e brug aki a kuminsá traha riba dje pa el a kai, awe lo nos no tabata pará akinan. I tin mas trabou ku a sosodé riba Kòrsou ku no ta tin kontrol i awe e famianan ta tristesa. Un kos mi ke para hopi ketu riba dje. Hende por fayesé, pero ora un hende fayesé ku ta kabes di kas, práktikamente henter e famia kai den otro. Pasobra práktikamente e famia a bira kasi bo bisa un onderstand trekken. Pasobra gobièrnu tin bai kuid'é. Pasobra hopi bia e e posishon di e e siguridat di e entrada ku ta keda pa e famianan no ta bon, no ta bon reglá tampoko. Mester kuminsá ora ta duna pèrmitnan pa trabou, mester wak ku tin seguro pa e hendenan ku ta bai traha den e trabou i kontrolá paso a paso konstantemente riba e trabounan ku ta tuma lugá. No warda ora e trabou kuminsá ta duna difile i ora e trabou ta kaba ta bati man hari, bebe, pasobra ora ku víktima a kai semper bai tin famianan ta keda ku doló. Mene ami ta un di nan. Mi ta kòrda mi tabata ta. Tur dia mi tio ta pasa promé ke bin trabou. Anto mi tio tur dia e ta kumindá mi, anto e ta yama mi te mañan ku Dios ke. E último dia ke brùg a kai, mi tio a pasa e dia ei, ta p'esei despues ku kos kabe pasa bo ta bin mira bèk ku dikon e hende ta a reakshoná asina. Mi tio di, Ayo, kòrda ku mi stima bo hopi. Anto e kos ei, segun mi ta bira grandi, e no a bisa mi ayo te mañan. E bisa mi, Ayo, kòrda ku mi stima bo hopi. Keme mi tio tabata sa ke no ta bini mas. Anto e kos ei mi ta kere ku hopi bia grandinan ta bisa ku hende ta bishita promé ku e bai. Mi ta kere mi tio yama mi ayo promé ku el a bin fayesé. Anto esei mi ta kere ku mester pone paso a paso siguridat di nos hendenan den trabou den tur momento. Kòrsou falta di kontròl, no tin kontròl yun kaminda. Anto si no tin control, practicamente bida di hende ta na peliger. Nos no por keda wak e entrada di e cen sin wak nos seguridad. Y mi ta pidi na famianan tur, mi ta kere cu e dolor aki no ta facil. Pasobra lo bai tin hopi 56 aña mas. Y cada hende sa ki dolor nan famia ora e no tey mas, kiko e ta haci pa nan. Mi ta pidi cu cu nos nos lo haña pas mental un dia, pasobra no a duna famianan e atencion necesario tampoco. Danki. Danki Andres Everitz cu a papia na nomber di e famianan y el a splica su dolor y cu nan a yam'é ayo y en por a comprende e dia ey ta kico e ayo tabata nifica. Mi ke yama Kenneth Velpoort pasobra Nos ke bai duna un opsekio i rekonosementu na Minister di VVRP, señor Charles Cooper, pa e echo. Nos ke. Un representante di kada famia ku ta akinan serka nos awe aki, m'a mira tin un representante di famia De Jong, tin representante di Benita, Benita, tin Silgey, tin Lenkstelling, Andres Everitz, nos tur bini akinan dilanti un ratu asina ku nos lo por duna e homenahe. Señora famia De Jong. Señora famia De Jong a bisa mi ku e famia De Jong despues di e suseso aki nan ta biba na Aruba, anto nos tin un representante dje famia aki nanan hunto ku nos. Ah, Margarita tambe, Margarita tambe ta ei. E obra aki ta simbolisá e monumento. El a wòrdu traha pa Giovanni Abbott. Sí, mi, eh, mi a wordo sorprendí kinan con bunita arte, mi ta mira kinan di 7.1, ku ta nos Giovanni Abad, nos orgulloso di dje. Hopi bunita, hopi creativo, anto locual mi por bisa ta, mi ta kere um, mi lo ponele Den un sitio hopi especial. Den e cuadro aki mi ta kere na esun cu a impulsa e proyecto aki na nomber di Gobierno di Corsou cu ta OWEI, e director di OWEI. Mi lo ponele na oficina di OWEI pa asina pa eternidad e ta enanan. Pasobra minister ta bini, minister ta bay, pero nan ta keda enanan, dus mi lo bay Entreg'é na nòmber. Danki na parti di CGTC. Nos a traha huntu, eigenlijk ta huntu nos mester a tum'é pasobra ta huntu nos a traha riba e proyekto aki. Pero el a keda hopi bunita, anto e ora ei nos ta pon'é na un sitio espesial na OA. Mene Mercile ta ei? Unda ta? E ta skondí anto. Unda Mene Mercile ta? Mi ta mira, ah, te ta patras ya. Mene Mercile bien aki. E ta homber, te ta homber. Mi ta sa mes ke t'ei, ke men ta bon pa nos pa nos duna honor na esunnan ku a ègt hasi esfuerso. Ami ta gewoon nos a nos a pone fondonan disponibel, nos a bis'ele e fecha ku e e proyekto mester ta kla, anto e huntu ku e huntu ku otronan, e kontratista i su trahadónan a hasi e hazaña aki posibel i ainda ta kla, no falta e konan ku mi a bisa ei ku nan ta kaminda, nan ta na kaminda, pero Mercilia na nòmber di sigur e famianan ku ta aki presente i tur esunnan ku a sakrifiká. Na nomber di e famianan, nos ker yama bo hopi danki pa a pusha e proyekto aki pa nos i mi ta entrega bo mañele fo'i seke ta sei, pero mi ta pasele pasobra na DOW e tin ku haña un lugá òf na OW awendia e tin ku haña un lugá spesial. Shownan, Pa nos mester mira ku semper den tur tur kos ku nos hasi e faktor di gratitut ta masha importante. Nos ta gradisí famianan i duna nan e balor ku nan meresé pa loke ku a pasa ku nan famia i tambe esunnan ku a hasi esfuerso pa awe, manera Minister Cooper a bisa, nos no ta pará den lodo, nos ta pará riba flur. Esei ta importante, pero prome ku mi bai den e parte final, mi kere yama Kenneth Valpoort dilanti i Shirley. Shirley. Shonan, Tur e aktividat aki i e konmemorashon importante aki a tuma lugá den un kolaborashon entre e tres personanan aki pa por a pone e loke ku ta awe riba pia pa nos tur por a mira i duna rehalse na e hendenan. Mi ta kere, apesar di mi, ku eksepshon di mi ku ya kaba haña bosnan aplauso, pero e tres dosnan aki meresé nan aplauso. Nos ta terminá e mainta ku kontrali di loke ku nos a kuminsá, ku hino di Venezuela, hino di Hulanda, hino di Kòrsou, i mi kier a gradisí boso tur ku a bini aki pa duna honor na e hendenan pa asina despues di esei nos pasa un ratu ameno kòmbersá i konta nos historianan. Manera un señor a bisa mi awor ei, awaseru a kai awe, pero 56 aña pasá e mesun awa ku a kai awe a kai riba un djadumingu dia sinku, anto e ta tin ku bai kasa, e no por a kasa, e nan mester a traha un flur p'e, e no por hasi esei, pero E ta kòrda si kon e kos ei tabata hinká den otro. Shonnan, laga nos ban pa e himnonan. Danki un bia mas. Nos ta pidi famianan pa nos bin dilanti un ratu i tambe nos tin un sobreviviente di e kaida di brug, señor Nisia, pa nos por saka un foto un be aki di tur e famianan, pasobra esaki ta un momento historico cu nos no a logra den e ultimo 56 aña. Ok? Shonan, disfruta un ratu, combersa, conta bosan historianan un pa cu otro y asina nos tin informacion. Otro cos importante pa loke cu ta trata e discursonan cu bosan a tuma tene, lo ta bon si nos por haña nan pa asina eynan ta parti di e documentacion cu nos tin.